Tere ka teile, kes te seda jälgite Facebooki vahendusel. Olge ka teie väga hoitud. Ma näen siin inimesi, ma vaatan teie silmadesse ja ma ei näe väga palju siin sellist lootusetust. Õigemini ma ei näe seda üldse. Mida ma näen? Ma näen sellist säravat pilku lootust ja võitlusvalmidus selle sõna kõige paremas tähenduses. Te olete vinged inimesed. Te olete siin, te olete õige asjas väljas. Ja see ei jää märkamata. On ju nii?